bagsak na idepdaminen na ulpito na itiuras nga nangilinged italaing dungeg ka kadpay ala taguray kapay laeng aguray ka kadin tauray dinak pat gen no dinak ikuyog nga tutuken matayak gusto ekti umayagrigat ngem iti mabatiak takasan waktu kadpay ngamin o pagpatayak ngamang sapsapul ken ka ti iduram oras sapsapulen nakantulaeng dagitoy matak tanwadda ka uray tuuk tumetlaken rigat ragragsak kalaunay nga uray dinak kay kayat utubem man ngarud ti sa emna no bye-bye anak no dinak ikuyog nga tutuken mataya gusto ekti umayagrigat ngem iti mabatiak takasan waktu kadpay ngamin o pagpatayan ngamang sapsapul ken ka tinuras